Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Selamat datang di channel Nadida Khairunisa. Di channel ini kamu bisa belajar bahasa Turki secara gratis. Evet arkadaşlar, sekarang kita di halaman 32. Kita terjemahkan metinnya, kemudian kita isi titik-titik di bawahnya. Tamam arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Meslek seçimi, memilih pekerjaan. Meslek seçimi, bireyin yaşamında çok önemli bir olaydır. Memilih pekerjaan, bir olaydır adalah sebuah peristiwa. Peristiwa yang bagaimana? Çok önemli, yang sangat penting. Di mana bireyin yaşamında, di kehidupan seseorang. Meslek seçerken bir birey kendine belli bir çalışma ortamı, belli bir yaşam biçimi seçer. Meslek seçerken, ketika memilih pekerjaan, bir birey, seseorang, seçer, memilih. Memilih untuk apa? Kendine, untuk dirinya sendiri. Memilih apa? Belli bir çalışma ortamı, lingkungan pekerjaan tertentu. Belli ini artinya jelas, tetapi kalau diterjemahkan di kalimat ini kita jadi artikan tertentu. Belli bir çalışma ortamı, lingkungan pekerjaan tertentu. Belli bir yaşam biçimi, gaya hidup tertentu. Yaşam biçimi, gaya hidup. Bu yolda da başarısıyla kendini kanıtlamaya çalışır. Di jalan ini juga, bu yolda da başarısıyla kendini kanıtlamaya çalışır. Kanıtlamaya çalışır, berusaha membuktikan. Membuktikan apa? Kendini membuktikan dirinya sendiri dengan apa? Başarısıyla dengan keberhasilannya. Bireyin yetenek, ilgi ve istekleri doğrultusunda bir meslek seçmesi onu başarılı, verimli ve mutlu yapar. Ini jumlahnya agak panjang, tetapi cuma terdiri dari subjek, predikat, objek. Bireyin yetenek, ilgi ve istekleri doğrultusunda bir meslek seçmesi, ini subjeknya. Onu, ini objeknya. Başarılı, verimli ve mutlu yapar, ini merupakan predikatnya. Bireyin yetenek, ilgi ve istekleri doğrultusunda bir meslek seçmesi, seseorang, memilihnya pekerjaan seseorang sesuai dengan bakat, minat, dan keinginan. Onu başarılı, verimli ve mutlu yapar, akan membuat dia başarılı, verimli, mutlu. Başarılı, sukses, verimli, produktif, dan mutlu, bahagia. Kendi özelliklerini düşünmeden rastgele seçim yaptığı zaman başarısız, verimsiz ve mutsuz olur. Ini jumlahnya kebalikan dari yang tadi. Kendi özelliklerini düşünmeden, tanpa memikirkan. Gini, saya ambil dari sini juga. Rastgele seçim yaptığı zaman. Ketika memilih sesuatu yang random, sesuatu yang acak, tanpa memikirkan karakteristik dirinya sendiri, akan menjadi olur, başarısız, akan menjadi tidak sukses, verimsiz, tidak produktif, dan mutsuz, tidak bahagia. Bu nedenle uzmanlar insanların meslek seçerken kendi özellikleri ve mesleğin nitelikleri arasındaki uygunluğa dikkat etmesini söylüyor. Bu nedenle, oleh karena itu, uzmanlar, para ahli, söylüyor, berkata apa? İnsanların meslek seçerken
kendi özellikleri ve mesleğin nitelikleri arasındaki uygunluğa dikkat etmesini. Orang-orang, setiap manusia harus berhati-hati dengan cocoknya antara karakteristik dirinya sendiri dengan pekerjaan. Nitelikleri itu kualifikasi pekerjaan tersebut. Jadi para ahli mengatakan bahwa manusia ini harus memilih pekerjaan yang cocok antara karakteristik dirinya sendiri dengan meslek nitelikleri, dengan nitelik apa ya bahasa Indonesianya tuh, dengan syarat pekerjaan tersebut, dengan bagaimana pekerjaan tersebut terbentuk. Tamam mı arkadaşlar? Araştırmalara göre birçok insan mesleğinden şikayet ederken pek az insan beceri, ilgi ve ideallerine uygun meslek seçmektedir. Araştırmalara göre, menurut penelitian, birçok insan mesleğinden şikayet ederken pek az insan beceri, ilgi ve ideallerine uygun meslek seçmektedir. Ketika banyak seseorang yang mengeluh tentang pekerjaannya, mesleğinden şikayet ederken, şikayet etmek mengeluh, pek az insan, sedikit dari orang-orang, beceri, ilgi ve ideallerine uygun meslek seçmektedir. Sangat sedikit orang-orang yang memilih pekerjaan sesuai dengan bakat, minat, dan idealismenya mereka, dengan cita-citanya mereka. İnsanların her işte en yetenekli elemanları tercih etmesi, setiap orang memilih karyawan yang paling en yetenekli, yang paling berbakat di setiap pekerjaan, dan bazı alanlarda di tempat tertentu meslek eğitimin zorunlu olması, harus memiliki pelatihan kejuruan, dan çoğunlukla meslek eğitiminin uzun, zahmetli ve masraflı olması, dan kebanyakan dari pelatihan kejuruan tersebut itu panjang, merepotkan dan mahal. Gençlerin meslek seçimini engeller, mencegah kaum muda untuk bisa memilih pekerjaan tersebut. Buna karşılık rastlantılar, aile yapısı, ekonomik olaylar, çevre koşulları, bireysel özellikler, puan durumu ve benzeri gencin meslek seçimini belirlemektedir. Buna karşılık, sebaliknya, rastlantılar, keberuntungan, aile yapısı, bentuk keluarga, ekonomik olaylar, olay itu peristiwa ekonomi, yani ekonomik durumu, keadaan ekonominya dia, çevre koşulları, kondisi lingkungan, bireysel özellikler, karakteristik dari seseorang tersebut, puan durumu, nilai rata-rata, ve benzeri, VB itu artinya ve benzeri arkadaşlar, dan sebagainya. Gencin meslek seçimini belirlemektedir. Menentukan pilihan pekerjaan seorang anak muda. Gencin meslek seçiminde ailenin çok büyük etkisi vardır. Gencin meslek seçiminde dalam memilih karir seorang anak muda,
ailenin çok büyük etkisi vardır. Keluarga memiliki pengaruh yang sangat besar. Ailenin çok büyük etkisi vardır. Aileler her zaman çocuklarına dolgun maaşlı, doktorluk, avukatlık gibi saygın bir meslek sahibi olmasını söyler. Aileler, keluarga her zaman selalu mengatakan kepada anak-anaknya dolgun maaşlı pekerjaan bir meslek sahibi olmasını, memiliki pekerjaan yang saygın, terhormat seperti doktorluk ve avukatlık seperti dokter dan pengacara, dolgun maaşlı yang memiliki gaji tinggi. Ailenin ekonomik düzeyi ile kültür düzeyi gencin meslek seçimini olumlu veya olumsuz yönde etkiler. Ailenin ekonomik düzeyi ve kültür düzeyi, tingkat ekonomi dan budaya sebuah keluarga, gencin meslek olumlu veya olumsuz yönde etkiler, dapat mempengaruhi secara positif atau negatif. Mempengaruhi apa? Gencin meslek seçimini, mempengaruhi pilihan pekerjaan seorang anak muda. Araştırmalar göstermiştir ki ekonomik ve kültürel düzeyi yüksek ailelerde gençler yetenek ve ilgileri doğrultusunda destek görmektedirler. Araştırmalar göstermiştir. Penelitian menunjukkan ki bahwa ekonomik ve kültürel düzeyi yüksek ailelerde di keluarga yang ekonomik dan kulturnya berbudaya tinggi, gençler yetenek ve ilgi doğrultusunda destek görmektedirler. Mereka menerima dukungan, gençler ini anak muda menerima dukungan sesuai dengan yetenek ve ilgi doğrultusunda, sesuai dengan bakat dan minatnya. Ya, jadi kalau keluarga tersebut ekonomik ve kültürel düzey yüksekse, pemuda tersebut bisa mendapat dukungan sesuai dengan minat dan bakat. Evet. Ekonomik ve kültürel olanakları elverişsiz aileler gençleri kısa zamanda büyük kazanç getirecek veya itibar sağlayacak moda mesleklere yönlendirmektedir. Ekonomik ve kültürel olanakları elverişsiz aileler, keluarga dengan sumber daya ekonomi dan budaya yang terbatas, elverişsiz, terbatas, gençleri kısa zamanda büyük kazanç getirecek veya itibar sağlayacak moda mesleklere yönlendirmektedir. Akan mengarahkan anak tersebut, pemuda tersebut ke pekerjaan yang moda, yang tren, yang modern. Pekerjaan yang bagaimana? Kısa zamanda büyük kazanç getirecek, yang akan cepat mendatangkan penghasilan besar, atau itibar sağlayacak, atau cepat mendatangkan itibar. Itibar itu reputasi tinggi. Jadi kalau ekonomik dan
budayanya terbatas dari seorang keluarga tersebut, biasanya mengarahkan anak-anaknya untuk mendapatkan pekerjaan yang punya penghasilan besar dalam waktu singkat, atau punya pekerjaan yang memiliki reputasi baik, biasanya untuk mengangkat derajat keluarga tersebut. Biasanya seperti itu ya teman-teman. Bazı ailelerde ise aile baskısı etkindir. Bazı ailelerde, dalam sebuah keluarga, di beberapa keluarga, bazı ailelerde ise biasanya artinya kalau, tapi kalau di jumlah ini gak usah diterjemahin. Aile baskısı etkindir. Tekanan keluarga, etkindir, faktor yang signifikan. Bu tip aileler babanın mesleğinin çocuğuna geçmesini ister. Bu tip aileler, keluarga-keluarga seperti ini, babanın mesleğin çocuğuna geçmesini ister. Ayahnya menginginkan pekerjaannya diwariskan kepada anaknya. Çevrede anne babanın dışında genç için önemli bir yetişkinin belli bir alanda çalışması, bu yetişkinin model olarak alınması, gencin o yetişkinin mesleğine yönelmesine yol açabilir veya tersine bir büyüğün bir alanda başarısız olması, bir işten nefretle söz etmesi, gencin o iş alanından uzaklaşmasına neden olabilir. Kita terjemahkan sampai sini dulu. Çevrede, anne babanın dışında, di sekitar kita, di sekitarnya, di luar dari ayah dan ibunya, genç için, untuk seorang pemuda, önemli bir yetişkinin, belli bir alanda çalışması, seorang tokoh dewasa yang bekerja di bidang tertentu, bu yetişkinin model olarak alınması, dan orang dewasa tersebut menjadi role model untuk genç tersebut, gencin o yetişkinin mesleğine yönelmesine yol açabilir, dapat membuka jalan, dapat mendorong anak tersebut untuk anak tersebut ke arah pekerjaan dari orang dewasa tersebut. yakni seorang anak muda melihat orang dewasa sebagai role model, ya. Kalau orang dewasa tersebut berhasil di bidang tertentu, akan menjadi motivasi bagi anak muda tersebut untuk memiliki pekerjaan yang sama dengan role modelnya. Veya tersine atau sebaliknya, bir büyüğün bir alanda başarısız olması, orang dewasa yang tidak berhasil di bidang tertentu, bir işten nefretle söz etmesi, atau berkata benci dengan sebuah pekerjaan, gencin o iş alanından uzaklaşmasına neden olabilir. Ya, itu dapat menjadikan penyebab bagi anak muda tersebut untuk menjauh dari pekerjaan di bidang tersebut. Evet. Şimdi özellikle sebenarnya saya keberatan dengan teks ini. Kenapa? Karena saya jarang berbincang-bincang dengan, yani bahasa Indonesianya saya nggak tahu gitu, tapi bahasa Turkinya saya paham, tapi diterjemahinnya yang saya kurang kata-kata.
Mungkin karena saya jarang ngobrol sama orang Indonesia, jadinya kayak gitu saya kesusahan. Dan dengan mengajar bahasa Turki ke orang Indonesia, saya jadi memperbaiki bahasa Indonesia saya lagi. Evet. Özellikle ergenlik dönemi meslek seçimini özel bir şekilde etkiler. Özellikle khususnya masa remaja ergenlik dönemi özel bir şekilde etkiler, memiliki dampak yang signifikan dalam memilih pekerjaan. Meslek seçimini özel bir şekilde etkiler. Ergenlik döneminde özgüven eksikliği ve kararsızlık, büyüme ve gelişme krizleri, fizyolojik değişiklikler ve benzeri, dünyayı değiştirme umidi, kendi ortamından uzaklaşma arzusu, macera yaşama isteği ve benzeri özellikler gençlerin meslek tercihlerini etkiler. Ergenlik döneminde pada masa remaja, özgüven eksikliği, kurangnya kepercayaan diri ve kararsızlık dan keraguan, büyüme ve gelişme krizleri, krisis pertumbuhan dan pengembangan, fizyolojik değişiklikler ve benzeri, perubahan fisiologis dan lain sebagainya, dünyayı değiştirme umidi, harapan untuk merubah dunia, kendi ortamından uzaklaşma arzusu, harapan untuk menjauh dari lingkungan, biasanya macera yaşama isteği, keinginan untuk mengalami petualangan, ve benzeri dan lain sebagainya, özellikler gençlerin meslek tercihlerini etkiler, dapat mempengaruhi pemilihan pekerjaan pada anak muda. Bu dönemde, pada periode ini, bilim adamı, astronot, pilot, hostes, artist, televizyoncu olma gibi istekler çok yaygındır. Çok yaygındır, sangat umum. Apa yang sangat umum? Istekler, keinginan menjadi apa? Bilim adamı, menjadi ilmuwan, astronot, menjadi pilot, hostes itu pramugari, artis, menjadi artis, televizyoncu olma gibi, menjadi tokoh televisi, itu sangat umum. Bu meslekler onları yüceltir, sıradan bir hayattan kurtarır, yeni bir ortama girmesini sağlar. Bu meslekler, pekerjaan-pekerjaan tersebut, menurut mereka, onları yüceltir, mengangkat derajat mereka, sıradan bir hayattan kurtarır, membebaskan mereka dari kehidupan yang biasa-biasa saja, yeni bir ortama girmesini sağlar. Yani bu nedenle uzmanlar, oleh karena itu para ahli bu mesleklere menamai adını vermektedirler, menamai pekerjaan ini, ergenlik meslekleri, dinamakan pekerjaannya remaja veya kaçış meslekleri atau pekerjaan pelarian.
Uzmanlara göre insanların büyük çoğunluğu için meslek seçimi çözümü güç bir sorundur. Uzmanlara göre, menurut para ahli, insanların büyük çoğunluğu için bir meslek seçimi çözümü güç bir sorundur. Menurut para ahli, memilih pekerjaan itu adalah sebuah güç bir sorundur, sebuah masalah yang sulit. Çoğu zaman rastlantılar, aile ve çevre koşulları bu soruna çözüm getirir. Çoğu zaman rastlantılar, aile ve çevre koşulları bu soruna çözüm getirir. Seringkali keberuntungan, aile, keluarga ve çevre koşulları, faktor lingkungan bu soruna çözüm getirir. Memberikan solusi untuk permasalahan ini. Ama uzmanlar, tetapi para ahli meslek seçiminde dalam memilih pekerjaan, insanların karakter ve meslek uygunluğunu unutmamasını söylemektedir. Para ahli mengatakan manusia itu tidak boleh melupakan kesinambungan antara karakter dan pekerjaannya. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdaki boşlukları metne göre dolduralım. Ya, kita isi titik-titik di bawah sesuai dengan metin. Birincisi, bireyin kendi kişiliğine uygun mesleği seçmesi onu ... yapar. Bireyin kendi kişiliğine uygun meslek seçmesi, birinin seçmesi. Ini ada masdar ya. Ya, ini subjeknya. Memilihnya seseorang pekerjaannya sesuai dengan kişiliğine uygun, kendi kişiliğine sesuai dengan karakter dirinya sendiri, onu akan membuat orang itu seperti apa? Başarılı, daha verimli, sukses, produktif dan bahagia, mutlu yapar. Şimdi ikincisi, ... meslek seçimi zorlaştırır. Apa yang membuat kita kesulitan memilih pekerjaan. Meslek seçimi ini merupakan objeknya, nesne, belirtili nesne, zorlaştırır eylem, yani fiilnya. Apa yang membuat kita sulit memilih pekerjaan? Jawabannya adalah kita yani o kişinin tidak mengenal dirinya sendiri, kendini tanımaması, terus apa lagi, meslek hakkında, yani bir meslek hakkında yanlış bilgi vermesi, bilgi alması.
satu lagi, ini udah 2. Kita kecilin hurufnya. Yanlış bilgi alması sama aile baskısı ve tuntutan dari keluarga, baskısı. Apa yang menyulitkan seseorang memilih pekerjaan? Yaitu dia tidak mengenal dirinya sendiri, dia mendapatkan pengetahuan yang keliru tentang sebuah pekerjaan, atau aile baskısı, tuntutan keluarga. Nomor 3. Aileler çocuklarının ... çalışmasını ister. İyi bir maaşla ve iyi bir işte çalışmasını ister. Evet. Keluarga, sebuah keluarga, yani keluarga menginginkan anak-anaknya kerja dengan gaji yang baik dan di tempat yang baik. Nomor 4. Gencin meslek seçiminde ailenin dışında ... da etkisi vardır. Kita lihat jawabannya di atas. Adalah önemli bir yetişkinin bir işte önemli bir yetişkinin bir iş hakkında tecrübesi, pengalaman kerja dari seorang orang dewasa yang penting, yakni yang dia anggap penting ya. Gencin meslek seçiminde ailenin dışında önemli bir yetişkinin bir iş hakkında tecrübesi da etkisi vardır. Ya, selain dari orang tua, yang memiliki pengaruh bagi seseorang memilih pekerjaan adalah pengalaman kerja dari seorang orang yang dewasa ya di bidang tersebut. Apakah pengalamannya baik atau buruk, atau berhasil atau tidaknya, itu juga memiliki pengaruh kepada genç tersebut. Nomor 5. Uzmanlar meslek seçiminde ... söyler. Uzmanlar, para ahli, mengatakan apa? Meslek seçiminde ini. Uzmanlar diyorum bir de. Uzmanlar meslek seçiminde insanların karakter ve meslek uygunluğu unutmamasını söylemektedir. Söyler. Kita kopas biar cepet ya. Unutmamasını söyler. Kecilin. Hoppa. Dah. Uzmanlar meslek seçiminde insanların karakter ve meslek uygunluğunu
unutmamasını söyler. Para ahli mengatakan bahwa dalam memilih pekerjaan, orang-orang tidak melupakan, diharapkan untuk tidak melupakan kecocokan antara karakter dengan pekerjaan tersebut. Evet, şimdi aşağıdaki kelimeleri yakın anlamları ile eşleştirelim. Kita pasangkan kalimat di bawah ini dengan makna yang dekat, dengan makna yang yakın. Birey artinya seseorang, insan, seçim, pilihan, tercih bahasa Arab juga ya, artinya sama, memilih, nitelik itu kayak semacam kualifikasi, karakter. Nitelik sama karakter mirip. Nitelik kita pasangkan dengan özellik. Özellik juga artinya karakter. Nah, saygın dihormati, pasangkannya itibarlı, yani orang yang dihormati. Karakter kita pasangkan dengan kişilik. Evet arkadaşlar, dersimiz buraya kadar. Umarım yardımcı oluyor size. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorum kısmına bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. İlk izleyen olmak isterseniz de bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.